mwancho murigaria tokwirana se county ya Nyamira niko bona bakori emiremo be serikali ye county eyo nabo igo egatia ba MCA mu basorero banekia okorobekana gwikase chiabisi chinene chia serikali ye county eyo asaba kwemurunganiria ogutakanwa engeria yabo ase egekabono nabo igo gutakanro insurance yabo yobo bwenia asaba igaba MCA yabo bayesokire na kuboria serikali ye county eyo nyarako bakegwesokia nabo igo kwenekia buna nechigusangana bwo kubwata nechigusangana barabo erigo chigokora omochando yo egatia ba MCA bari barengaso kurobekana uko na barabo nigo barokana komochia asigatia ba MCA banyare ko babagweso ni aso gwikirania ebikaro bya bunge mashinani muri Kito Fatgad Gisemba nabwaterire kurobekana uko abono twarigania robot riga senchira yobikirana abakori emiremo kurase ebunge ye county ya Nyamira nigo rero bakora okurobekana gwikase amagacho amanene ye county ya Nyamira abase bakwemurunganiria ugutakanwa engere yabo asege kabono egati yo kwemurungani konde okonge lingana litanga litusumbwete indiringi mesara ase metinyi 3 kurumu tinyu December January and Feb nturanyora musara ase sababu ye muchibese kino kiri igoroga nyombe magaga student chibese icheri with held no more county executive committee member or in charge of finance or in charge of finance ne chief officer yayo rase ensemo yaba MCA aburitukoria rero baisaransa asebikaro bye bunge ye county ya Nyamira ebikaro byaragwa nomo MCA kurwase ewodi ya Kiabanyoru omoske Thomas Vincent Penecha nigo bagendera kugikiria ebikorwa ebyo byo gutakanwa engeria yabakori emiremo abuba okora emiremo ase bunge ye county eyeiga staff ya assembly ya Nyamira amona abasike aba MCA baoro kirio gotanchira na kwabone njere bintu bikogende egentege tangani korwe executive bari ni ruchibesa omoshara komenda chi allowance chiabo egara assembly egende ndobwade ndogoroka operations and maintenance funds ebunge yasinyiru kogendera asengenjo omo minister no chief officer ya bangire go sign kibesa tokoruka O&M operations and maintenance egere bunge nyore no na masakara bunaya ekori kebinto egere bunge nyore yakane no na mache egere bunge nyore yakane ebinto binde bikogere bunge gendere nonye nigo aba MCA abaiga nigo barurekanire gotugutirare engana ya bunge mashinani nagoteba engane yo tiaete tigwe ase bunge ye county eyeiga ya Nyamira naigo ekyo kegenderete no kubatantania abanyamira njenjo de kuru magam no MCA ono ngi wete nga bunge mashinani neroro naba disigete no bulete leaders ajari kuri Nyamira lakini bako ndikusana bona munayi babwate settlement ya genderete ase republic ya Kenya igore ya mangana Nyamira personally general ke Nairobi kere assembly ya ndomete ndale nke genderete igore ya settlement contest there ase office ya Anton General bali bako cassette 3 weeks ago bakalikaliru bakoja office ya Auditor General baba tabini kibao kora paka igore kere na ruwe Nairobi ichibundiracha so on the west ogasetire gendeke na andike ngeyo origeria no egaset not seri ni pata ncha basani mali fake na andike tokeri ngeyo so bali baenda bunge mashinani nyiwete sware ngego sema wawe meteime etata ya wananchi ekinege ndogeteyo no konya kuruta chinta jocho omondo konya koera Hingo ripotera getembe kurwaiga ase amagacho ye bunge enene ya Nyamira egiye gutoka emeye wodi ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fatgad Gisemba.